Ӡынгьы-ԥхынгьы зыԥшӡара уагәыланахало Риҵатәи ареликттә милаҭтә ҳәырԥсарра 16 мшы ирылагӡаны 11 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ҭааит. Ҵыԥхтәи арбагақәа ирҿырԥшны еиҩырго рацәаӡам. Иҭиз абилеҭқәа рыла 6 миллионки бжаки инарыцны аԥара рҳан. Аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара иахылаԥшуан азинхьчаҩцәа, аус ауан атехника ҷыда. Иаҳдыруан ауаа рацәаны ишҳҭаауаз, иаҭахыз зегьы еиқәыршәаны иҳаман. Амҩақәа еиқәшәан, ианаҭахыз апесок ақәҳԥсон, ианаҭахыз асы ҳрыцқьон. Ус егьыҟалт, иара апрогноз ҳшазхәыцуаз, убри аҩыза ауаа рацәаны иаҳҭалеит, ианвар 2 рзы. 2000 бжаки иреиҳаны иҭалеит ҽнакала. Уи аҩыза иҟамлаӡацызт. Ҵыԥх иҟан 2000, сынтәа 500-ҩык иаҳа-иаҳаны ҽнакала иҭалеит. Даара ирацәан амашьынақәа. Атуристцәа дара рмашьынақәа рыла иааит, аха урҭ дара рмашьынақәа еиқәшәоуп. Абарҭ абарбалқәа, агьежьқәа, зимни покрышкақәа рыҵоуп рызегьы. Шьапыла ацара ҟамлаӡеит, аха сааҭыбжак ааҟара апробка ҟалеит. Уажәы мышкы иалагӡаны 150-ҩык инадыркны 200-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа Риҵаҟа ихалоит. Амашьынақәа аӡынтәи абарбалқәа рыҵамзар аҩада ирышьҭӡом. АКПП аҿы игылоуп агаишникцәагьы, ҳаргьы ҳрыцхраауеит, даргьы ҳа иҳацхраауеит, излауала, агьежь аԥхынтәи зҵоу ауҳажьӡом, излауала иҟоуп иҳаргьежьуа. Ҳазеилымкаауа ыҟоуп, ҳаилызкаауа ыҟоуп, аха ҳара ишыҟаҳҵо уи ашәарҭара азоуп. Ауадҳара акәзар, аҳәаҭа-ҳәаҭаҳәа асаура иаҿуп, уаҟа иарала зегь хиоуп. Аԥсшьара азы ахалара азин ыҟаӡам, асы ашәара метрак еиҳахахьеит. Ижәбо акадрқәа апарк абнахьчаҩцәа иаҳзаарышьҭқәаз роуп. Ҳауаажәлар роума, асасцәа роума, уахь аӡәгьы аҭалара даара ишәарҭоуп. Абри алавинақәа ҳәа изышьҭоу ирацәоуп аҭыԥқәа. Убри аҟнынтәи ауадҳара ашәа ркуп ааԥынынӡа. Аснегоходқәа рыла Дом Кордон захьӡу аҿы аинспекторцәа по обходам ездят. Иџьаушьаша, мамзаргьы маҷк узыцәшәаша аԥсабара арҿиамҭа мбакәа Аԥснынтәи ацара иашам ҳәа зыԥхьаӡоз зегьы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭаауан. Иара збарц иааз асасцәа рхыԥхьаӡара 7000-ҩык инарзынаԥшуеит. Афинанстә рбагақәа ртәы ҳҳәозар, 5 миллионк инацны иартәоит. Ашықәс ҿыцазтәи аԥсшьара мшқәа Аԥсны ирхыргарц зыӡбаз аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп аныҳәазы ҳреспублика асасааирҭақәа жәпакы 47, 75 процент рыла иҭәын, иҟоуп 100 процентк рыла иахьҭәызгьы. Ауадақәа жьырныҳәа мза акыр шагызгьы иааныркылон. Реиԥш номер иахьҭәыз иаҳзасуан, ирҭахын, аха иҳалшомызт зегь рыдкылара. 10 мш раԥхьа, аныҳәақәа раԥхьагьы, 10 мш аныҳәақәа рышьҭахьгьы иҭәын. Бжьаратәла иаҳгозар, 3 мш иаанкылон, мчыбжьык ыҟан, 10 мш иаанкылақәазгьы ыҟан. Аԥхынра аахижьҭеи аномерқәа ааныркылон. Аԥсшьара мшқәа Аԥсны ирхыргарц еиҳаракгьы Урыстәылантәи иааит асасцәа. Досу игәы иақәшәоз аҭыԥ заанаҵы иалхны иԥсы ишьон. Акурорт зҩыдаратә комплекс «Страна души» аҿы аныҳәақәа рзы аԥсшьарҭақәа хԥа аус руан. Праздники прошли очень прекрасно, много людей приехало с разных городов России, в том числе Урал, Сибирь, с разных районов. С севера приезжали, с дальнего. Нравилось то, что люди приезжали семьями, большими семьями, по три, по два ребёночка в семье было. Больше 200 человек проживало у нас, отметили хорошо, весело, с праздничным фейерверком, салютом был виден, все наслаждались с высоты нашего здания, можно так сказать, смотрели. Был также в столовой у нас банкет, всем понравился праздничный ужин. А сейчас уже планируют и на апрель, и на май, уже есть брони у нас. Приезжают, хотят вернуться. А люди, кстати, некоторые купались, когда было солнце. Мы выставляли им шезлонги, они купались и очень даже были довольны. Гагра 6000-ҩык инареиҳаны рыԥсы ршьеит. Асасааирҭа «Гранд Отель Абхазиа» аныҳәатә ԥсшьара мшқәа раан 100 процентк рыла иҭәын. Номерной фонд гостиницы «Гранд Отель Абхазия» занимает около 317 номеров. На новогодние праздники у нас было около 1300 человек, это практически стопроцентная заполняемость. В прошлом году было немного меньше людей. У нас есть в отеле новшества разные, люди об этом узнают, они смотрят, созваниваются с нами. Всё людям понравилось, очень много позитивных отзывов у нас было, очень много людей. До 10 числа отель был практически у нас полный. Ажьырныҳәа мзазы аԥсшьаҩцәа Аԥсныҟа атурқәа залырхыз ахәқәа ахьыҳаракым, насгьы амаҵзурақәа зегь рыдызгало асасааирҭақәа ахьеиҳахаз ауп, рҳәоит ҳреспублика атуризм аминистрраҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.